z Ewangelii Świętego Mateusza. Pewnego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Zgromadziły się wokół Niego tak wielkie tłumy, że musiał wsiąść do łodzi, podczas gdy cały lud pozostał na brzegu. I wiele im mówił w przypowieściach. Powiedział: oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, niektóre ziarna padły koło drogi. Przyleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na grunt kamienisty, gdzie było mało ziemi i szybko wzeszły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy pokazało się słońce, przypaliło je i uschły, bo nie zapuściły korzeni. Inne padły między ciernie, a ciernie wyrosły i przygłuszyły je. Jeszcze inne padły na glebę urodzajną i wydały plon. Jedno 100-krotny, inne 60-krotny, a jeszcze inne 30-krotny. Kto ma uszy, niech słucha. Ziemia żyzna to nie ta, na której ziarno pozostaje bezpieczne i nienaruszone. To ziemia, w której ziarno gnije, pęka, rozpada się, cierpi i zamiera, aby wypuścić głęboki korzeń nowego życia. Najpierw znika pod ziemią. Nikt go nie widzi, nikt nie podziwia, nikt nie przeczuwa, że właśnie dokonuje się cud. Dopiero później z tej ciemności wyrasta łodyga, a plon wznosi się ponad ziemię, prosto ku niebu. Na początku jest to więc pozycja stracona, miejsce przegrane, los pozornie nieudany. Często mówimy z goryczą: ja tu gniję, mając na myśli beznadziejną sytuację. Pracę, która odbiera nam siły, nieudaną rodzinę, ubóstwo, samotność albo niemożność poprawy własnego losu. Nie widzimy jednak, że właśnie tam możemy stać się ziarnem. To, co w naszych oczach jest rozkładem, w oczach Boga może być początkiem wzrostu. Bóg podlewa takie ziarna prawdziwą ulewą. Krople spadają na ziemię i przenikają do miejsca, w którym ziarno ukryło się przed światem. Nawadniają je łzami, rozmiękczają twardą skorupę, użyźniają ziemię i przygotowują przyszły urodzaj. Łzy nie zawsze są znakiem klęski. Niekiedy są deszczem, bez którego nic nowego nie mogłoby się narodzić. Ziarnem jest również Chrystus. Został rzucony w ziemię, w błoto naszej cywilizacji, w ciemność ludzkiego grzechu, przemocy i obojętności. Przyszedł do swoich, lecz nie wszyscy go przyjęli. Wielu go odrzuciło, podeptało i uznało za niepotrzebnego. Niektórzy są jak szeroka droga prowadząca do zguby. Słowo pada na nich, ale zostaje natychmiast zdeptane. Inni są uparci i zamknięci jak skała. Jeszcze inni tak bardzo uwikłali się w troski codzienności, pogonią za znaczeniem i gromadzeniem dóbr, że stali się podobni do cierni. Swoją chciwością ranią siebie i innych, a to, co miało w nich wydać owoc, zostaje zagłuszone. Ziemia żyzna pojawia się jako ostatnia. I być może właśnie dlatego tak trudno nam ją przyjąć. Nie chcemy być ostatnią ziemią, ostatnim człowiekiem, ostatnim wyborem. Nie chcemy zajmować miejsca, którego nikt nie zauważa. Pragniemy być pierwsi, podziwiani, potrzebni i doceniani. Tymczasem Bóg bardzo często zaczyna działać właśnie tam, gdzie człowiek czuje się ostatni. Przypomina mi się pewna siostra zakonna, która powiedziała o sobie, że jest tylko ostatnią kucharką w klasztorze. Jej siostry były katechetkami, dyrektorkami, studentkami, wykładowcami, muzykami i lekarkami, a ona, jak mówiła, była tylko ostatnią z kucharek. Kiedy wypowiadała te słowa, wychodził z niej cały żal, rozczarowanie i złość na własny los. Czuła się pominięta. Miała wrażenie, że inni otrzymali ważne zadania, a jej przypadło miejsce bez znaczenia. Zapytałem ją, czy wie, co robiła Maryja w Kanie Galilejskiej. Spojrzała na mnie zdumiona, jakbym naruszył jakieś tabu. Według pewnej tradycji Maryja po prostu pomagała przy weselu, być może właśnie w kuchni. Dlatego jako pierwsza dowiedziała się o braku wina. Była blisko tych, którzy usługiwali, dostrzegała ich niepokój i znała potrzeby, których nie zauważyli zaproszeni goście. To z miejsca ukrytego, zwyczajnego i niedocenianego zobaczyła nadchodzący wstyd gospodarzy. I właśnie stamtąd zwróciła się do Jezusa. Dla Jezusa ostatni są pierwszymi. Ubodzy otrzymują królestwo.
Celnicy stojący na końcu świątyni bywają bardziej wysłuchani niż ci, którzy zajmują najbardziej zaszczytne miejsca. Łazarze wyrzuceni za bramę zasiadają na łonie Abrahama. Samarytanki, odrzucone i osądzone, zostają upojone miłością Boga. Wdowa wrzucająca do skarbony zaledwie 1 grosz zostaje dostrzeżona przez niebo, jakby aniołowie uwiecznili ją w chwili większego triumfu niż wręczenie najważniejszej nagrody świata. Najmniejsza trzutka jest dla Wszechmogącego trzodą wybraną. Bóg nie upodobał sobie w egipskich piramidach, babilońskich zikuratach, rzymskim kapitolu ani ateńskich kolumnach. Nie zachwyciła go potęga wielkich budowli, bogactwo imperiów ani blask ludzkiej chwały. Wybrał trzodę przestraszonych niewolników, którzy na swoich ramionach dźwigali skrzynię z drewna akacjowego i nazywali ją Arką Przymierza. Do tego ludu wypowiedział słowa: Pan wybrał was i znalazł upodobanie w was nie dlatego, że liczebnie przewyższacie wszystkie narody, gdyż ze wszystkich narodów jesteście najmniejszym. Święty Paweł, nazywany największym z apostołów, sam mówił o sobie: Mnie, zgoła najmniejszemu ze wszystkich świętych, została dana ta łaska: ogłosić poganom jako dobrą nowinę niezgłębione bogactwo Chrystusa. Efezjan 3:8. Nie uważał swojej wielkości za własną zasługę. Wiedział, że wszystko zaczęło się od łaski, która spadła na człowieka czującego się najmniejszym. Żaden z królów nie został wyniesiony tak wysoko jak ten, o którym jego własny ojciec powiedział: Pozostał jeszcze najmniejszy, lecz on pasie owce. Pierwsza Księga Samuela 16:11. Dawida nawet nie zaproszono, gdy Samuel przybył namaścić przyszłego króla. Pozostawiono go przy owcach, jakby w ogóle nie mógł być brany pod uwagę. A jednak to właśnie po niego posłano. Ten, którego ludzie pominęli, został wybrany przez Boga. Nie jest więc najważniejsze, czy czynisz coś, co świat uznaje za wielkie. Nie musisz stać na scenie, zajmować wysokiego stanowiska, ani dokonywać rzeczy, które wzbudzą powszechny podziw. Dla Boga wartość ma najmniejsze ziarenko rzucone w ziemię. Może wydaje ci się, że twoje życie zostało zakopane zbyt głęboko. Może czujesz się pominięty, niedoceniony i pozostawiony na ostatnim miejscu. Może powtarzasz z bólem: ja tu gniję. Pamiętaj jednak, że ziarno również mogłoby tak powiedzieć, nie wiedząc jeszcze, że właśnie rozpoczyna się w nim nowe życie. W rękach Boga miejsce przegrane może stać się ziemią żyzną. To, co zostało ukryte, może zapuścić najgłębsze korzenie. To, co obumarło, może wydać największy plon. A człowiek, który zgodził się być ostatni, może odkryć, że właśnie tam Bóg przygotował dla niego drogę prowadzącą prosto ku niebu.